añárar zeggúa niki jamaat Murár bútore asé, Al Yakinor jamaat, ói tarár fúañti asé, ítara ek dhaim maidde bóle 100 zon asé. Añár loiyóre Bangla simottú kol maijjé, toi lamba hotábattá hoiyí, kintu kol haçi diyé na, kintu maijjé íbattú thiañ no zafán. Kiyá ítara Murár bútore asé, ítara thiañ hoçé faibo hoiyóre. Toi hoekkán hotá fusár goijjé, foila cót fusár goijjé ze. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Arakan Rohingya Salvation Armyr zeddún niki fighter hero ókkol asé de asé, ítara e Rohingya koumor azadilla buliyóre hondila goríyóre mehénnot juddo juhud gorédde, hondila goríyóre kurbani ókkol dedde Rohingya koumolla buliyóre. Onora cúruttu fúinno diya ibár abas loiyóre fúniso, ibá 12 minit tháñse tháñse asé hotá yián, onoráre aññí ekká gorí yad goríla di de. Ze manúic óiye hotá hoódde asé, íba códorinna manúic no, ek lombor mazé óilde Háfizul Kuran, dui lombor mazé óilde íba uggúa bodda mufti sáb, hámica onorá social media mazé fúno fallaiya zibá hámica Rohingya koumolla waz ogeira gorédde, Rohingya koumoré fotwa ogeira thaime thaime dede, zibáre Mufti Háfiz Azizullah sáb en hoó falla. Te onorá fúniso, zibáye hotá hoódde asé íbaré onorá cúkkári biccác gorí faribá de, endilla uggúa dini alem, buijjó né? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorír añárar Ahlul Quran wa Sunna mojlisor tamam dustá ahbab ókkol, onorá beggín bála asón, aram asón, Allah onorá beggínore bála rakók, aram rakók. Onorár sámne ekkán hás gorí karguzari dibálla bóli házir óiyi. Goto foóru ratiya añár afon sasa hóoror fua, añár afon sasa hóoror fua, ei zibá añárar zeggúa niki jamaat Murár bútore asé, Al Yakinor jamaat, toi tarár fúañti asé, ítara ek dhaim maidde bóle 100 zon asé. Añár loiyóre Bangla simottú kol maijjé, toi lamba hotábattá hoiyí, kintu kol haçi diyé na, kintu maijjé íbattú thiañ no zafán. Kiyá ítara Murár bútore asé, ítara thiañ hoçé faibo hoiyóre. Toi hoekkán hotá fusár goijjé, foila cót fusár goijjé ze bát ki di háiyos. Toi íba añár cáñla óiye hísafe taré hoóidde, tui bát ki di háiyos? Toi te añáre hoiló ze, fúañra mas diyóre de betor aga bóle, betor aga torhari. Torhari óilde betor aga, mas óilde fúañra mas. Bát háiye de. Toi fúniyóre ki hoó de afsús laiggé, kúb hoctho gorí háiyator haçat de yián buzí faillám. Dui lombor mazé fusár goillám de ela raitor giya baijjé, ó raitor 10ta baijjé Bangladec somó. Dui lomborot fusár goillám de, toi ehón de raitor 10ta baijjé, toi tuáñra hoçé gúm zor? Hoó de añára Murát gúm zair. Balóc asé né? Balóc nái. Façi asé né? Façi nái. Kombol asé né? Komboló nái. Toi nái de ki tuáñra ki kini no faródde nái de né náki kiyólla nái de? Ehón to cítkal, ere góror bútore dóilla cík gorér. Ere Murár bútore balóco no tákile, façiyó no tákile, bouttu zaháiballa komboló no tákile, inde beci hoctho óibo, tokolif óibo. En hoiyóre ki goillám? Sual goillám. En hoiyóre zettót sual goijjí, e sualor juab dedde. Hoó de ere kombol, balóc, endilla façi, híin añára zurait no faridde no. Hoctho goillé ki hámaká zurait no fare né, honó bec dami jinis no, zurait no faridde no. Iín añáráre, añárar zimmadar ókkole di no faredde no, dit farer. Olekin añára to fottí din ekkánot no táki. Aziya iyót, háli arekkánot, foóru arekkánot, toicco arekkánot, endilla. Toi eçe balóc, kombol, endilla, bisit, endilla façi, etolla iín eçe keéngorí añçaiba? Fuañti fuañti keéngorí loi zaiba? Iín fuñzó ói no zaiboi né? Toi yíanolla bóliyore añára ziyót rait híyan bade hañite zagói durot, ki hoóde eilla, átore nisottú diyore, íbare átore baluc banaiyé durot mazé añára meçir maze ki gorí gúm zai. Ar tar ekkán sóbi añár hañsé di feçáiye, beci let ói giyé goi saidde, beci let óiye. Yar fore añára hoódde, bodda hoódde, añáttu hoóde eçé beci gom lage. Bodda añáráttu eçé beci gom lage, kemóttun aró eçé beci gom lage, en hoór. Otfene ze hotá. Te tóile hás gorí báiyain ókkolore aññí iín wakiya karguzari yián diyóre yián buzáibolla saidde hás gorí añára ze tucókor maze, bildingor maze aram gorír, AC maze aram gorír, hás gorí añárattú honó háwa no soledde, murar maze zaiyóre dui rait táa foredde óile buzít faribán hondilla hostor zindigi, toklifor zindigi de yián. Yar fore añárar báiyain ókkole nizor decor hókore loibálla, nizor azadire hásil gorit faribálla, Allar dinore uñsol gorit faribálla, Arkanor modde Islam dormore félait faribálla tará ze kurbani gorér, otfene ze hotá, iín añárar bútore ze honikka no faribó. Ítalla fottek báiyaindor hañsé dorhás, ek lombor maze tarálla beci beci gorí dua goríban. Allah tarár wasata loiyóre zeén Allaye decóre azad goré, añárar dua tarár wasata loi zeén Allaye decóre azad goré, yíanolla dua goríban. Sáte sáte tarár hefazotolla dua goríban. Ar taráre zeddúr fare eddúr onora beci beci modot goríban. Samne Romzan aiyér, hás gorí beci beci taráre ki goríban, onora modot goríban. Tará beci dukkór sáte nizor koumor hátire, dinor hátire, Allar razi goríbar hátire, Islam dormore félaibar hátire beci hoite beci kurbani gorér. Allah tarár kurbanire kobul gorón. Tarár kurbanir ikká saiyóre añárar decóre azad gorí don. Allah añára beggúnore nizor decór maze azadir sáte hom cómor maze zait faribálla toufik dan gorón. Amin ya rabbal alamin. Tolla ina Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ei mujahed ókkolor zindigi ibá beci hostor zindigi, murar maze zibá haçar, beci hostor zindigi. Yiánore buzíyore Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zaniyore hotá yián hoiyé de ehón Buhári Córifor hádis, "رباط يوم وليلة في سبيل الله خير من الدنيا وما فيها." Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, ek din ya ek rait, ya kessú cómo Allar rastar maze fára dari gora, yián duniyar de, duniyar kúlor maze, sát tokka asman, sát tokka zominor maze Allah zedún jinis foida goijjé, ín beggúnore sodka óile zeddúr sówab no, yáttun aró beci sówab. Subhanallah. Ken hoiyé de, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, ar motto fúno, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, raite ya dinor maze Allar rastar maze fára dari gora, duniyar de, duniyar kúlor maze Allah zedún jinis foida goijjé, kimoti, bekimoti, ín beggúnore sodka goille zeddúr sówab no, yáttun aró beci sówab, yáttun aró beci behétor. Subhanallah, en hoódde. Te ítalla hás gorí báiyain ókkol, boinain ókkol, fottíek bábinainde hás gorí tarár ikká beci híyal goijjó. Hás gorí añárar boinain ókkolottún, añárar maa ókkolottún beci beci híyal de, tiañ foicá kessú zamai ókkole zurait faille toratori añáre ekká cúna banai do, añáre hamful kini do, añáre siyol banai do, añáre háru banai do. Beci añárar boinaindor híyal diyan ikká beci. Añárar boinaindore dorhás gora zar, onora beci beci híyal rakiban. E macor maze añára siyol no loiyum, hamful no loiyum. E macor tiañ ín, ziín tiañ hóros gorí baiccé ín añárar mujahed báiyaindolla do. En hoiyóre hás gorí añárar boinainde nizor cóhar ókkolore hoiba buli acá ummid gorír. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomanar maze maiyafuainde golar siyol, átor háru kúli diyé de éilla asé. Allar nobire di felaiyé de dinor hátire éilla asé. Endilla onora ehóno dekór, Filistini ókkololla buli óre, Filistini manúic ókkol zin dec bidecor maze asé, ki hoó de cúna óite, tiañ óite, háru óite, kúli kúli di feli de, onora video ókkol deikká to yar age. Goto hafta mane gurufot dilam. Te éilla añárar báiyain zará asón, onora tiañ foicá zurait faille, dán gorí óre, nizollai, nizor fuaindollai, nizor bouaindollai uánen kinibálla kucíc no goijjó. Ótoba ene hotá ziín kinnó kinnó, samne ziín zindigi asé, yíanor maze hás gorí tura mura, tura mura kiniba, ar tura mura, tura mura hás gorí gorí nizor báiyain ziín beci dukkór sáñte zindigi gorér. Hódor baáre dukkór sáñte. No hánar aram nai, no gúmor aram nai, no itminane kolob nai. Maincór zindigi gaa sehet tákibolla hoikkán cizor zorurot, kitabot lekédde. Ek lombor or maze thík mutabek gúm zai fara foribó. Dui lombor or maze thík mutabek hána hái fara foribó. Tin lombor or maze akol, demak hín itminan táa foribó. Yar fore manúic íbar gaa sehet tákibo, aram tákibo de. Yá tarattún feçor aramó nai, fiçor aramó nai, gúmor aramó nai, kolobe itminanó nai. Kiyá ítara dhoror maze sob somoi hóufor maze. Murar babbar lukor dhor asé. Bormar hókumot ítarar ducmon, Mog bagiye ítarar ducmon, inor dhor asé. Etolla ítara yar foreyó honó kisímor cánti tara no faileyó yar foreyó Allar rozamondilla bóliyore ahérator maze cóhid bonit faribálla. Ahérator maze cóhid bonit faribálla, jonnoti bonit faribálla, duniyar maze nizor hók nize loiyóre, nizor koumore nizor hókkan dit faribálla, azadi zindigi gorit faribálla, iman Islamore foilat faribálla decór maze. Hé niyot loiyóre ítara kurbani gorédde. Ótoba ene hotá, ítalla hás goríyore onora zeddúr faro eddúr beci beci, te samne Romzan aiyér hísabe tarare ki rakíyon, híyal rakíyon, híyal goijjón. Añára ze kessú báiyain ókkol asó, fottí mace mace óile modot gorédde óile báiyain ókkol onora asó, hás goríyore fottíek decór maze hás gorí ze onorar ítarar zimmadar ókkol asé, ítarare modot goró, modot goró beci beci gorí, zen Allaye tarare kamiyab goré, añára tarare dan goríya boni. Hádisor maze asé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé, "من جهز غازيا فقد غزا." Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, ze honó kiyé uggúa jihad goré, yare toiyari gorí diyé de óile, híbattú zaibálla zin asbab lager, inor bebosta gorí diyé de óile, íbayó de jihad goijjé de endilla. Jihad goré, jihad goré de sóab faibo, jihad goré yare toiyari gorí diyé de, modot goijjé de, ítarare Allaye sóab in dibo en hoódde, subhanallah. Etolla jihad goré yare niki mujahed, zara jihad goré yare modot goré, tarayo mujahed. Bála gorí yad rakó, ki hoiyé de, zara jihad goré yare, jihad goré, tara dilla mujahid, zara jihad goré yare modot goré, tarayo mujahid. Ítalla báiyain ókkol, añára ítara jihad goríyore mujahed bonni, añára modot goríyore mujahed boni. Allah añárare mujahed, modot goríyore mujahed bonit faribálla, jihad gorí mujahed bonit faribálla, illa mujahedor maa baf, baf báiyain bonit faribálla Allah añára beggúnore toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.